Assalamu alaikum. Maiyafua íba Busidongorottú Sangiri bili asé dé farar bóliya. Mog hítare biya goijjé hoddé, Mogor zate giyé dé bóle maiyafua musolmanor. Ki zobana aigiyé dé hon no baziyal. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Gurufór bái, gom asó né? Alhamdulillah, mui gom asó. Ei dui tin din ótte mela fokka Busidongor Mog ham goijjé, Mog biya goijjé, ziyól foijjíl tuni biya goijjé. Te biya no gorí keén goittó hoddé íba ye? Mog biya no gorí musolman biya goittó hoddé né? Musolman keén gorí biya goríbo? Musolmanottú musolman biya goillé thiañ di kina foré, beça íba beça kinibolla thiañ nai de Mog biya goijjé diri. Tuáñra thiañ tuwógoi. Zer fok gosáile foriyattu ítarattú bahór dinna hók hon gorí óre asé, añáre thiañ dun diya foribó. Héen hoibó, añár fua mastor, añár fua ham goré, añár fua fólana, añár fua endilla, añár fua cúndor. Thiañ 10 lak diya foribó, 20 lak diya foribó, 5 lak diya foribó. Edún hádiya diya foribó, mobail diya foribó, tar bade zaibini mobail no zura, bou uggúa duille mottor touch mobail maibó. Toi añárar decór moloi ókkole de asé, bazor guta maibó cúnar, scooter maibó. Añáre edún 12 bosór fonná foijjí de cúnni ki en hoibó. Toi Mog ham gorí ki goríbo? Íba zurai no faredde, foicá gorí zurai no faribó, íbattú beça luwa foré no né? Íbattú zindigi asé no né? Hétolla íbar, íba ar aibá goijjé de íbare hoi laf ki? Íbare ki íba Mog biya goijjé en hoilé hono íbare ar musolman sani no faribá. Allaye íbare íbar dil ikká firai diyé de hétolla. Zedi ossú de Allaye dil abbar musolmanor uzu firai diyé en hoilé edin aile aibó de, in beggún Allaye gorí fare de ki gorí no fare. Montor uán babi sógoi, in zedún Rohingya asé, in beggúnottú óibo guna. Kiyólla hoi faro ni? E thiañ tuwó de, zoutuk tuwó de, zoutuk tuwó de, zoutukor zoriya ham gorér de. Bangladecór mazé no dehó, musolmanor maiyafua uggúa beça no far, no far, bafe hábai no farer. Héen goitté de lastottú indur fua uggúa biya goijjé hoddé, aró 10,000 thiañ indur fua baforé diye hoddé. Buro ói zargói de uba beça no far de, zoutukolla zoutuk di no fare, biya gorí no fare de. Lastottú indur fua uggúa biya goijjé hoddé, indur fua 10,000 diye hoddé, aró baforé beruwar. Toi añára musolman kuwalai, Rohingya gín, zoutuk magi, fonná foillé de asé, mastor óile de asé, fólana magi, moloi óile bazor guta magi, scooter magi, amam óile thiañ magi, touch mobail magi. Badda zabiri no deké de touch mobail bou ani baiccót ma luwa foré de. Fúlot uggúa diya foré bóle touch mobail, lammonitó diya foré. Tíbe dine maille ki goríbo, moigga óile moigga ham goijjé de ki goríbo ar? Kikka buzó goi hín hoi laf nái ar. Nizoré nize gom óile ar zonoré gom banai fare, bad yol. Nize zodi gom no óile ar zonoré buzáileó no buzé, ar nizor buzá ar zonoré no gole hédayete no dóre. Zar hédayete taré no óile ar zone gorí no fare, Allattú diya foré hédayet. Añára beggún hóraf de tolla, beggún guná íba, híba zedún ere Mog ói goi, zena goró goi, kule Rohingyattu óibo guná. E Rohingyar zoutukor zoriya maiyafuain din gorí, Mog gorér, fólana gorér, dosana gorér, hindu gorér de. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum.